Hello, vanakkam and welcome back to my channel. இன்னைக்கு வந்து Heavenly Mountain Resort பத்தி தான் பார்க்க போறோம். இந்த mountain வந்து approximately 10,000 feet in elevationல இருக்குது. இந்த mountain-ஐ reach ஆறதுக்கு நம்ம Gondola அப்படிங்கற ஒரு lift ticket எடுத்து தான் மேலே போகணும். இந்த Gondola ride வந்து ரொம்ப scenic-ஆவும் அதே மாதிரி the best view of Lake Tahoe-வையும் நம்ம experience பண்ணலாம். The mountain வந்து is famous for snowboarding, skiing and family fun activities in winter. இந்த place not only famous for winter activities, summer activities-க்கும் இந்த mountain வந்து ஒரு famous-ஆன destination. நீங்களும் இந்த வீடியோ கடைசி வரைக்கும் பார்த்து என்ஜாய் பண்ணுங்க.